Itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Ini nggak tahu itu berapa banyak setelah ini ntar dibikinin. Pak Yani kemana, Pak Yani? Udah sayang, udah. Udah. Ah, udah itu. Udah tenang deh. Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Ini nggak tahu itu.